Connor Evans at Josh at Danny Gossett yn ôl at Connor Evans edrych am yr hediad gan Gossett unwaith eto draws wyneb y cwrt a'r cliriad oddi ar y llinell gan Ross White, cyfle cynnar, 2 funud wedi chwarae. Morgan Owen allu gael y creisiad i fewn, mi allo'r peniad gan Connor Evans, naill ochr ar llall i Joel Torrance ac efallai bydda Caernarfon ar y blaen. 38 o funudau ar y cloc. Gossett yn ei chwipio et y postyn, pella mae'n rhydd yn taro'r postyn a Bydaki. Mae dal yna i'r Bala. Mae gyda Hussein Mehaseb ar cliriad. Chi Crydd cael ei chodi mewn i'r cwrs Cosfi. Bale yn taro'r postyn. Digbe at Hussein Mehaseb, o traed da gan Mehaseb! O, doedd o ddim yn bell. No roed y Bala ar y blaen, o'na 3-4 amddiffynwyr Caernarfon ei gwmpas o. Mi gafodd yr ergyd chydig iawn heibio'r nod gan Hussein Mehaseb. Dyma Josh Locke, lle allan ar yr ochr bella. Mooney, codi'r bel i fan at Adam Davies! Oh! Mooney ar creisiad Davies, cyffyrddiad lleia a fymryn heibio'r postyn. Losana Mendes. Oh. Siawns fyna lawio fanna gyn Danny Gossett, wan Losana Mendes. Mynd drwy gefn Danny Gossett. O, di ar mi. Be oedd ar ben Losana Mendes, a mae gen Mr Ben Williams 2 neu 3 o benderfyniadau i wneud yn y fan hyn. Wel, y dyfarnwr yn mynd i'w boced a mae yna gerdyn coch uniongyrchol i Losana Mendes. A gall o ddim dadla o gwbl. Ryan Sears o bell! O, mae bachu! O, am ergyd! Ond am arbediad gan Joel Torrance, oedd hwnna yn mynd fel bollan i'r gornel ucha. Bradley. Mae hi'n attack a defence bellach. Yr 11 yn erbyn y 10. Mooney ac i ganol mi gafodd ei wiriad! Ac o'r diwedd mae Caernarfon wedi canfod cefn y rhwyd. O mi gymodd ei wiriad i guro Joel Torrance. Phil Mooney. Wel, ai ergyd, ai creisiad. Mi fydd y rhaid gofyn y cwestiwn. Sean Bradley'n troi y tu o'n unwaith eto ac yn troi ffordd all Bradley'n dal i fynd. Mae yna 2 yn y canol yn disgwyl am greisiad y bel yn sgwara Josh Locke. Locke i 18-2, arbediad 2 unwaith eto gan y golwr. Ond cyfle clir unwaith eto i Caernarfon ac yn disgyn i Josh Locke. Darren Thomas at Adam Davies. Davies yn ôl at Thomas yn wybodol byna le ar yr ochr bella gan Sean Bradley. Walls di'r amddiffynwr. Bradley'n dal i fynd. Bradley, o Sean Bradley, arbediad campus a Bydaki! Does o ddim dathlu yn erbyn i gen clwb, ond mae'r clod i gyd i Sean Bradley. Dawnsio i ffordd drwy amddiffyn y Bala. Y gwiriad yn disgyn i Osebi a Bydaki sy'n sgorio i gôl gynta i'r Caneris. Caernarfon 2, y Bala dim. At Adam Davies allan at Bydaki am y drydedd. Mi oedd angen yr arbediad gan Torrance i rwystro Osebi a Bydaki.